United Democratic Party on Tuesday donated $230,000 to the Brikama fire victims at a ceremony witnessed by the members of the United Democratic Party, Brikama Market Committee and a large amount of vendors at the Brikama Market. Handing over the cash on behalf of his party, Lawyer Ousainou Darboe, the party leader and the Secretary General of the United Democratic Party, said the fire does not only affect the people of Brikama, but the whole of the country. Mr. Darboe argued that his party is not doing this for politics, instead to help, as this is not their first time. I ye a loŋ ɲiŋ tiɲaaroo meŋ keta, a maŋ ke Mile Marché tonkoolu dammaa ye, a keta Gambia bee le ye. Aduŋ m bee ɲanta le ka naa ka maakoyiroo ke i la. Niŋ moo be suunoo kono, i ɲanta futa a ma, i ye a la suunoo, i ye duwaa a la suunoo, fo Ala si a la suunoo talaa, and tiɲaaroo fanaŋ keta a la, i ye duwaa a ye fo Ala si feŋ dii a la, meŋ te ke la kasaara feŋ ti. Aniŋ niŋ i si a noo fanaŋ, i ye feŋ dii fanaŋ dii a la, meŋ ye a loŋ ko a fo ko a si a faŋ maakoyi noo a la. Honorable, moolu be a fo kaŋ ne this is street politics, ali be moo ɲinoo la ɲiŋ ne kono. I be muŋ ne fo la wo moolu ye? Well, niŋ meŋ ko i si politics, aduŋ i mu politicien ti, i fanaŋ ye a ke. Ali ye jelu le dii Brikamankoo? 230,000. Ajiam Secka, the deputy party leader of the United Democratic Party, was in attendance and has this to say. Affaire lakk bi fi lakkoon moo tax ñu ñëw fi pour indi ndimbal, pour dimbale leen, dimbale ñi lakk. Lakk bee tax ñu ñëw fi pour dimbale leen. Waaw, jox nañ leen 230,000. Suñu liggéey la pour ñu dimbale ñëpp. Emul si market si rek, waaye disaster bi si marché yi la tombé, moo tax. Lu mënoon di xew si ñeneen tam, dañ faa dem yóbbu ndimbal. Di leen gërëm, di leen sant, parce que xëcci Darboe jaral na leen. Ñun UDP nii lañ mel, fu suñ njiit di dem rek, dañoo génne in en numbers pour support. Waaw, xaalis mooy àddina. Ñi lakkale nii, dañ leen war a jox xaalis ñu mën a dimbale seen bopp. Mënuñ leen a jox leneen lu dul xaalis, parce que ñoom ñoo xam liñ lakkale, moo tax ñu jox leen xaalis. Receiving the cash on behalf of the victims, Bolong Jabang, a member of the market committee, expressed delight and said the donation is timely. He said the money will be shared between the victims equally. Mr. Jabang went on to call on other philanthropists to come to their aid, as most of the victims are in need of support. Komiŋ ko na market, Brikama marché organizer in such a way that ko kuu wo kuu niŋ a keta marché kono, niŋ a keta kayiroo ti, walla niŋ a keta koroo ti, committee le ka loo wo la. The committee chairman, meŋ keta president ti, Foday Manjang, aniŋ nte le maa bee committee tuyaa jaŋ to puru ka naa ɲiŋ koroo receive. So on behalf of the feŋ ko ɲiŋ market people, a ka ɲiŋ sewo baa le ti. Baawo niŋ ite ye dii kuyaa soto miŋ keta ko ɲiŋ siifaa to, i naata moolu je miŋ ye a loŋ ko i naata loo i bala ka i maakoyi i la wo nii kuyaa la, ka deemaaroo dii i la aniŋ ka i ɲaafita. Wo yende ke sewo niŋ nii feŋ ko solo daal. Wo le keta ɲiŋ koroo miŋ ye a loŋ ko miŋ keta wuli 200, wuli 30, miŋ ye a loŋ ko wo le bota UDP to ka naa through the market committee la, puru ka taa ɲiŋ victims olu yaa, wo keta ɲiŋ sewo baa le ti. Other speakers expressed delight and thanked the United Democratic Party for the kind gesture. The United Democratic Party is the second political party to donate the Brikama fire victims, as the Gambia Democratic Congress, GDC, earlier donated 100,000 to the victims. It can be recalled last Monday, Brikama market caught fire. Due to the delay of the fire and rescue service, many vendors lost their stalls and caused them a great loss. Reporting for Kerr Fatou, I am Buba Gajigo.